Hola, hola mis latinos, dime si son latinos. Bueno, el día de hoy tenemos un video súper interesante que es cómo hacerle mantenimiento, por ejemplo, a un secador. En este caso, este secador no está funcionando, al parecer, porque tiene un problema en el cable. La chica dice que botó chispas cuando lo conectó. Esto es muy normal que suceda. Los cables se doblan, por eso es que nosotros enseñamos a colocar el cable doblado sobre el mismo cable. Cuando ustedes vayan a guardar su secador, deben guardar el cable y doblarlo sobre el mismo cable, más no sobre el secador, porque al doblarlo sobre el secador hacemos que se doble el cable, se parta, y esto genera que se nos dañen mucho más rápido los cables del secador. En este caso se dañó en la parte de la punta, puede ser por el movimiento del mismo secador. Cuando estamos utilizándolo se empieza a doblar y se generó el daño. Ahorita vamos a ver si lo podemos reparar de una vez y les muestro cómo se hace. Por ahora les voy a mostrar un mantenimiento sencillo, fácil, que ustedes pueden hacer en casa simplemente con un destornillador de estrella. Y otro mantenimiento más sencillo que lo deben hacer cada vez que utilicen el secador, o por lo menos una vez a la semana, para que el secador les dure más y no se les vaya a dañar. Simplemente en la parte de atrás todos los secadores tienen un filtro. Nosotros giramos a la izquierda esta tapa y retiramos el filtro. No sé si alcanzamos a ver en la cámara, está sucio, está lleno de suciedad. Esto lo que debemos hacer es coger una brocha, limpiar muy bien. Puede ser con una brocha de aplicar tinte, puede ser con un cepillo de retirar los pelos de cuando estamos cortando el cabello, y también debemos limpiar esta rejilla que queda en la parte de atrás, porque esto evita que se tape el filtro. Imagínense que el secador por acá ingresa aire, lo calienta y lo bota por acá. Si no está ingresando casi aire, por ejemplo, si nosotros tapamos acá, en el caso del mugre lo tapa, no está entrando aire, y estos son unas resistencias que se calientan muchísimo para calentar el aire. Si nosotros no estamos dejando entrar aire, las resistencias se tienden a recalentar hasta dañar el secador, y por eso muchas veces vamos a pedir una garantía, pero si ven que fue por recalentamiento, por falta de aire en el secador, no aplica la garantía, porque no le hacemos ese mantenimiento al filtro, que es muy sencillo. Simplemente, como les digo, quitar el filtro, limpiarlo y listo. Vamos a pasar al otro mantenimiento, que es limpiar el secador por dentro. Tenemos que retirar, normalmente los secadores tienen 2 o 3 tornillos. Acá en la parte de atrás vamos a desatornillar y a retirar la parte de atrás del secador. Hay que fijarse que el secador no esté conectado a la luz cuando estemos haciendo estos mantenimientos, ¿no? No queremos tener riesgo de electrocución. ¿Listo? Entonces, que esté desconectado el secador, importante. Listo, quitamos los 3 tornillos y vamos a retirar con fuerza la carcasa. Ya está lista la carcasa. La parte de atrás, pues como vemos, no tiene nada. Aquí están los 3 tornillos, no los vayamos a perder. Aquí podemos ver por donde entra el cable al secador, que es por donde entra la energía. Estos son los botones para graduar la velocidad y la temperatura. Aquí vemos el ventilador y el motor de nuestro secador. Si queremos hacer una limpieza más profunda, podemos retirar el motor, hacer ya una limpieza más profunda. Si simplemente no tenemos un conocimiento, sino algo muy básico en cuanto a partes eléctricas, podemos simplemente hacer el mantenimiento sencillo, que es lo que yo estoy haciendo ahora. Mira, todas estas motas que salen, todo eso es mugre que puede afectar el buen rendimiento del secador, y van a ver que no nos demoramos mayor cosa haciendo esta limpieza, y vamos a prolongar muchísimo la vida de nuestros secadores. Podemos observar que limpiamos toda esta parte, toda la parte de adentro también. Si queremos retirar la hélice para limpiarla también se puede, pero pues ya es un poco más complicado, y este video vamos a mostrar algo muy básico que cualquier persona lo puede hacer en casa sin demorar mucho. Ya quedó todo limpio, entonces aquí vemos que la hélice gira sobre el motor. Ahí le podemos aplicar unas goticas de aceite para lubricar precisamente el eje. Siempre recomendamos, por ejemplo, la marca Wall en aceite, porque son aceites siliconados, a diferencia de los aceites como el 3 en 1, ayudan a cuidar muchísimo más los aparatos eléctricos, como por ejemplo las máquinas. Es importante que sea aceite siliconado y no aceites que sean más abrasivos. Aplicamos unas goticas, ya con esto es más que suficiente para nosotros lubricar la parte del eje
No le apliquemos mucho porque no queremos que después vaya a empezar a botar aceite por la boquilla. Unas goticas y listo. Y ya, bueno, ese fue todo el mantenimiento. Quiero que vean acá, por ejemplo, cómo estaba el filtro. Quiero que vean cómo estaba el filtro, cómo estaba de sucio. Y eso que a este secador se le hace mantenimiento seguido. Todo esto tenemos que retirarlo. Mire, estos son motas, pelos. Que quede completamente limpio para que no nos obstruya la entrada de aire. Listo, volvemos a colocar. Solo nos demoramos mayor cosa. Volvemos a armar y a colocar los tornillos en su respectivo lugar. Listo. Y pues seguimos a instalar el filtro. La tapa simplemente entra y gira a la derecha, como asegurando cualquier tapa. Giramos a la derecha. Como les decía, en este caso este secador, al parecer, veo aquí como un huequito en el cable. Al parecer hizo cortocircuito en este lado, le vamos a reemplazar por otro enchufe. En este caso, mira, para que vean que cualquier persona lo puede hacer desde casa, vamos a utilizar un cuchillo, algo que tenemos todos en casa. Procedemos primero que todo a abrir el cable para poder cambiar la parte del enchufe. De paso vamos a cerciorarnos si el problema estaba acá donde sospechábamos, y como podemos ver, precisamente el cable estaba negro, estaba partido, entonces hay que cambiar el enchufe. En cualquier ferretería simplemente compramos, puede ser un enchufe así como este, ya les hago un primer plano para que lo vean. Retiramos el enchufe que estaba dañado y vimos que uno de los cables estaba haciendo contacto, entonces por eso se generó el corto, y esperemos que no haya dañado como tal el secador, esperemos que solamente haya sido ese daño. Y aquí tenemos nuestro nuevo enchufe. Este es el que les decía que pueden encontrar en cualquier ferretería. Vamos a hacer la instalación. Para eso lo primero que tenemos que hacer, para que no se nos olvide meter esta, es meter acá y dejarlo ahí. Lo vamos a dejar ahí y vamos a proceder a abrir. Esto siempre lo debe realizar un adulto. Debemos tener cuidado de cortarnos. Por eso lo estoy haciendo así y no así contra los dedos, porque se nos puede resbalar el cuchillo y cortarnos. Realizamos otro corte acá y tenemos pinzas o alicates, lo podemos hacer con esto, pero pues quiero mostrarles cómo se hace con una herramienta casera, algo que tengamos todos en casa. Vamos a hacer un pequeño corte acá, sin que vaya muy profundo para no cortar los cables que están adentro. Vamos a ir girando el cable y vamos a hacer el corte. Aquí ya hicimos un corte en la capa gruesa. Aquí ya hicimos un corte en la capa gruesa del cable y lo vamos a proceder a retirar. Aquí salen los dos cables que debemos conectar. Vamos a pelarlos un poco para poder conectar uno a cada lado del enchufe. Recuerden no utilizar el cuchillo hacia los dedos, sino hacia afuera. Teniendo ya el cable pelado, le damos vueltas, giramos para que sea más fácil colocarlo acá y que no nos queden hilos sueltos que vayan a hacer contacto con el otro cable. Y hacemos lo mismo con el otro. Listo, retiramos los tornillos y hacemos que no queden hilos del cable sueltos, recuerden, para que no hagan contacto con el otro cable. Vamos a hacer una especie de círculo. Estos cablecitos mejor quitarlos. Estos alambres que quedan ahí sobrando, mejor los retiramos para que no vayan a hacer contacto, igual no nos van a servir de nada. Un círculo y lo colocamos acá donde va a ir el tornillo. Y hacemos lo mismo con el otro. ¿Recuerdan que les había dicho que el capuchón del enchufe tenía que ponerse primero? Pues es para esto. Si no lo colocamos de una vez, después no vamos a poder colocarlo. Y listo, nos cercioramos de que ninguno de los dos cables quede haciendo contacto. ¿Sí ven? Que no vayan a quedar haciendo contacto el uno con el otro, porque eso fue el daño inicial. ¿Cuánto puede valer un enchufe de estos en una ferretería? ¿Por ahí 3.000? ¿Sí? Por ahí unos 3.000 pesos. Y nos ahorramos un arreglo que fácilmente nos pueden cobrar 20 o 30.000 pesos por arreglar esto. Vamos a ver si ese era el daño inicial del secador.
debería ya quedar funcionando. Listo, quedó funcionando, vamos a probar. Quedó funcionando súper bien, vamos a probar que caliente. Está calentando súper bien. Botón de Cool Shoot. Recuerden que los secadores siempre van a tener un botón que nos programa la velocidad del secador, que es el primero, en este caso el de arriba. El segundo bajando es el que nos programa la temperatura del secador. En este caso tiene dos temperaturas, bueno, si contamos el frío, 3 temperaturas, y un Cool Shoot o golpe de aire frío o botón de aire frío, que es el que vemos acá. Este botón, cuando nosotros tenemos el secador en temperatura caliente, lo presionamos y sin tener que mover acá el botón de temperatura, él elimina el calor, o sea, empieza a bajar la temperatura. Para cuando estamos en zonas más cerca a la cara y queremos bajar un poco la temperatura, lo vamos presionando y la temperatura baja. Cuando lo soltamos, vuelve a la temperatura en la que lo teníamos programado. Listo, gente, dicho esto, déjennos sus comentarios. Recuerden regalarnos su fabuloso like y en los comentarios qué más quieren saber. ¿Qué más les interesa? Si es sobre el tema de secadores, si es tema de otros electrodomésticos que utilicemos para nuestro trabajo. ¿Qué más quieren saber? Y nosotros estaremos haciendo videos de lo que ustedes nos pidan. También vamos a hacer nuevos videos sobre más máquinas, sobre otras cosas y sobre secadores, de cómo funcionan, de diferencias entre uno y otro secador y cómo escoger el secador ideal para ustedes. Dicho esto, recuerden suscribirse y darle a la campanita para que YouTube les avise cuando subamos un nuevo video. No siendo más, me despido de ustedes. Muchísimas gracias por habernos visto y recuerden que estamos en Facebook e Instagram como Latinos Cosméticos. Hasta una próxima, mis latinos. Muy buen día.